Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surki. ASEANor zimmadari bone Bormát Ruáingar mosálaré hál goríbolla. Hom boiyocór maiyafuain duzonoré maar muúntu burai goijjé militariye. Malaysiar ACTS klinikot hóraf suluk gorér Ruáingar biyaraimma ókkollói. Ruáingar babote mocora goríbolla Indonesiar president dol óiye Mister Kofi Annan loi. Malaysiaye forba nogorér Bormaye hamwala node feçáibo hoiyé dé híyanot. Arkanot modot foóñsaibolla toiyar asé hoiyé Indonesia. Ruáinga ókkole fura goríbolla sar Malaysiattú ham goróyalla foijjé dé zorurotoré. Bormaye Ruáingar hóbororé obiccaci banar golot vidiyo edde fotó bilai. Bidecór hóboror surki. Californiar baáre 6.5 zurola giyé busal. Elakar cánti edde amanor mojbutilla duñrat asé Badcá Salman. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanor Ruáingar mosálaré hál goríbolla Bárot decór modot adde mocora nolodde óile, zalem military leader Thein Sein thaimot 2008 Me macot óilde Nargis tuwanot baáror modot nolagibó buli hoi inkar gorí 1,30,000ottún aró bicí maincóre uaccá tiraccá mari félai. Héndilla ehóno Arkanolla baáror modot nolager buli hoi inkar goródde óile hodún maincór jan zaibogói de híyan antas gorí nofarér buli The Diplomat hóbori hábosot leikké. Tuwanor mamala híyanor zoriya 2008or Mer 19 tarikot ASEANor torfóttu Singapurot mitin boccíl de yó asé. Ar ehón Arkanot military ókkole Ruáinga ókkolore ze torikale zulúm gorér, zak zak manúic Bormar military átot mara zadde híyanor zoriya mitinot boi ASEAN decóttu honó ekkán fáisala loonnan zorurot óiye buli hoiyó leikké. Gelde 4 tarikot dinor 1 baze Mongdor Salifarangot military adde ar hodún nátala ókkol góli 36 bosóijja maar muúntu híbar gura maiyafuain duzonoré military ókkole bolazuri burai goijjé buli farattú hoiyé. Híyar baade gelde hailla dinor 3:30 baze fañs zon osinno mok duwá hátiyar adde fañssán lamba doloi farat góli Kamal bin Muhámmod adde Furkanoré bicí zulúm gorí baade hítarar motorsaikol gíno hári loi giyégói buli hoiyé. Híyar baade duan ekkáno lut goijjé, héndilla Fúañhalito ódor baáre lutmat goijjé de asé. Malaysiar Rawang Batu Arangot UNHCRottú diyé de ACTS free clinicot L'Oreal nam loi Mogor maiyafua ekzon zimmadar hísafe asé. Zibáye Ruáingar biyaraimma ókkol dabai goittó zade hítarallói bura sólluk gorór buli dabai gorí aiccé dé biyaraimma ekzone hoiyé. Klinik híyanot Mogor maiyafua híbaye gelde 3 bosór lóti honó uggúa Ruáingar hotá buzái dóiyaiyó rakíto nodé buliyó gelde 2 bosór lóti klinik híyanot dabai gorí aiyé dé Ruáingar biyaraimma ekzone boyan diyé. Fura klinikor zimmadar Cainis maiyafua Miss Rose Mary Chong-e yó Mogor maiyafua híbaye ziyán hoó híyan andaká biccác goró buliyó hoiyé. Honó Ruáinga biyaraimma klinik híyanot zadde óile Mogor maiyafua híbaye golot buzái donor zoriya dhaktorottú sóiyi biyaramor dabai diti mockil ói zagói buliyó hoiyé. Gelde hoyek bosór lóti kessú Ruáingar biyaraimma ókkole klinik híyanot dabai goródde hítaraiyó dhoóñre abas tuli nofarér. Maiyafua híba fura Malaysiat 50 zon lóti hóraf Mog ókkolor zimmadar de híyan Arab Visionor tahakik mozin zana giyé. Uttor Arkanot Bormar militari ókkole Rohingya ókkolore zulum gorí tarár gór-duar furai di hána faní loi dorbodor gorí félaiyé dé Rohingya ókkolore. Insáni modot foóñsaibar torika tuwai niyalaibar babote gelde hailla Indonesiar President Joko Widodo UN furan Secretary General Mister Kofi Annan loi mocwara goijjé. Gelde 4 tarikot Malaysiar Prime Minister-e nize baze soddari gorí Rohingyare zulum gorédde híyanor hélaf demonstration goijjé dé híyanolla Borma Malaysia loi rag gorí Bormattu Malaysiat ham goróiya no defeçáibo buli gelde 6 tarikot hoiyé. Bormaye Malaysiat hamola defeça bon gorí félaileyó Malaysiat tejarotot honó lufsani noóibo, ar decór honó harhánat lufsani noóibo buli Malaysiar insáni taakotor ministeror torfóttu hoiyé. Ehón Malaysiat kanuni Bormar koum 1 lak foijjonto ham goróiya asé, zará beci sá harhána ókkolot ham gorér. Zodi Bormaye hamma manúic wafes loi zai ar no defeçá dóile Malaysiat honó forók no foribó, ar Malaysiat hamma manúic defeçáibolla boóut dec toiyar asé buli gelde hailla Malaysiar insáni taakotor ministere hoiyé. Gelde 7 tarikot Bormá sófor goijjé dé Indonesiar foreign minister adde Bormar foreign minister Aung San Suu Kyi Naypyidaw-t boiçók goijjé. Boiçók híbat Arkanot duk fadde Rohingya ókkolor hañsé koum forók nogorí Indonesiar torfóttu sehet, hefazot, hána faní adde insánir modot ókkol defeçáibolla toiyar asé buli Indonesiar foreign minister-e hoiyé. Híyar baade yó Arkanot asé dé koum forók nogorí hon torika loi Arkanoré torki gorí faribó dé híyanor babote yó mocwara goijjé. Bormar hókumote adde fura Bormar koume Rohingya ókkolloi nainsáfi gorédde híyanor hélaf gelde 4 tarikot Malaysiar Prime Minister-e Rohingyalla abas tulí baade Bormaye Malaysiat ham goróiya no defeçáibar fáisala loiyé dé híyanor notija Malaysiattu ham goróiya zorurot foijjé dé híyanoré fura goríbolla Rohingya refugee somajottu 1 lak foijjonto maincé sáñt di zaibo buli RSM-or torfóttu Benar News-ot hoiyé. Ehón foijjonto Malaysiat register goijjá Rohingya refugee 56 házar foijjonto asé, lekin register agoijjá yó 35 házaror uore asé buli newspaper híyanot leikké. Duniyair oinno kunat óiye dé ottisarir foto adde video ókkoloré Bormaye social mediat fólai Rohingyar uore hókumotor bodnami gorár elzam der. Ziyán arekbar Rohingyaye share gorónor zoriya duniyaittú Rohingyar sóiyi hóboror uore obiccaci foida ór. Ziyánor zoriya Rohingyar hákiki zulum foijjonto duniyair muúntu afuaidda ói zargói. Rohingya noó dé mora síra, toziyar foto adde video ókkol. Ziín Bormaye nize bilai, híntu arek motto Rohingyaye share goródde óile, Rohingya ókkole noya video ókkol share gorór buli hoi duniyair muúntu dahái Rohingyar uore sóiyi zulum gorédde híyanoré lukaibólla rasta tuar. Gelde 5 bosór yá 7 bosór agor Afrika, Siriya, Kolombiya, Yomonor mamalar foto video ókkol Rohingya social mediat nuwa gorí gúredde dahá zar. Ziínoré Rohingyaye share gorí agagura bilaibar moksód loi Bormaye maincór nozoror muúntu aní der. Ziyán sóiyi né nasóiyi híyan nosai Rohingya ókkole yó video foto híinoré share gorí Bormar planoré fura gorér. Rohingyar maa bóindoré zulum gorédde híinor dukkór kaháni címar bar kúle. Lekin híinoré golot cis loi sóbut dito zaile asól kaháni foijjonto lori zaibogói dé híyan hárek zonor dilot rakón sa. Bidecór hóbor. Kaliforniyar Bárot doriyat 6.5 takotwala búsal uggúa gelde hailla giyé, lekin honó nuksani óiye dé híyanor hóbor faa noza. Pasifik doriyar 102 mail fuke 6.2 mail murot óiye dé híyanor zoriya honó janor adde malor luksan nóde buli hoiyé. Sair decót sóforolla neillé dé Badcá Salman gelde hailla Kuwaitot foóñiccé. Zeçé híbare Cék Sabah adde oinno lidar ókkole estekbal goijjé. Híyar baade házinna boiçók goijjé dé híbat dui decór taallukat, elakar cánti adde amon ar duniyar mosola ókkolot dunú lidaror zura-zujja kíyalor uore hotá hoiyé. Saudi Arob adde Bahrainor mazé King Hamador nam loi ful bañdíbolla yó ettefak óiye. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.